ƀuh anŭn čar Việt Nam dih. Gih anăm dŏ tah, ƀu sŭk tah, wă nuă. Gih rai pơ čar Thái Lan anai. Gih gir, gih glaĭ gih djai mơ̆n. Ƀing gơ̆ anŭn ƀu hmâo ôh tơlơi anŭn kơnăm tap anŭn anăm rai ôh, dŏ nơ̆ng hăng pơ Việt Nam laih. Kâo tơtă ƀing ayŏng adơi ta. Yua hơget pơ anai čar, pơ čar Thái Lan anai ƀu djơ̆ hăng lĕ čar Việt Nam ta ôh, ƀu djơ̆ tự do ôh. Pơ anai anŭn lĕ anŭn ta ƀu hmâo hră pơar, arăng mă ta mơ̆n. Anŭn. Anŭn abih bang ayŏng adơi ta kâo tơtă bĕ. Jing ta lĕ anŭn ƀing gơ̆ anŭn pơbiă mơtô thâo. Arăng tŭ juă ngă sat ñu thâo. Jing anŭn lĕ tơlơi anŭn, rai tŏ kơ tŏ, ñu prŏng ñu pô su tơlơi hơdip ƀơi čar arăng. Jing ƀu hmâo ôh anih tŭ juă ngă sat anŭn dŏ mơ̆ng ƀum plơi ta yơh, dŏ mơ̆ng čar Việt Nam yơh. Anăm rai ôh pơ čar Thái Lan, gih anăm tui ôh kơ ƀing gơ̆ anŭn arăng pơdah hiăp đĭ anŭn. Jing đing anŭn lĕ ñu su prăk kơ ñu đôč. Anŭn kâo ră ruai kơ ƀing ayŏng adơi ta. Čang ană hmâo đĭ ană, tơlơi prăk ñu ƀơ̆ng huă đôč, ñu ƀu hmâo thâo ƀơ̆ng bruă ôh pơ čar Thái Lan anai. Čang tơi. Anŭn kâo tơtă abih bang kơ ƀing ta čang thâo kơmơ̆ng tơlơi ră ruai anai. Tơlơi ră ruai anai, kâo ră ƀu thâo ƀlŏr ôh, tơlơi mă bruă amăng lŏn čar ƀu thâo ƀlŏr ôh, ayŏng adơi ta. Ƀiă kâo čang gih rai pơ čar Thái Lan ôh, kâo čang ƀing mơnuih klap ƀơi gih rai. Ƀing anŭn ƀu klap ƀơi anai, dŏ pơ Việt Nam laih. Anŭn yơh kâo đơi wa ñu ră thêm dơ̆ng. Tơ anŭn yơh, ƀing ayŏng adơi, gih hmư̆ yơh, ñu anŭn pô mă bruă kơ lŏn čar. Kai kian kơ ơi khua Ama Čăm. Anai ñu tă kơ ƀing gih anŭn gih hmư̆ yơh. Anai kâo kiăng laĭ đah dơ̆ng. Amăng thŭn 2023 anai anŭn, jing tơnap yơh. Tơdah ƀing ayŏng adơi ta tơnap, ƀu dưi hơdip ôh anŭn, rai pơ anai anŭn, jing gih prŏng gih pô hŏ. Samơ̆ mơi laĭ tui anŭn yơh, mơi ƀu ƀlŏr ôh. Samơ̆ anŭn ƀing UN, ƀing Cao ủy Liên Hợp Quốc ƀu hmâo phỏng vấn ta gih. Tui anŭn ƀing luật sư ñu laĭ. Anai anŭn, ƀing anŭn Cao ủy Liên Hợp Quốc anŭn ñu hơi ăt ƀu hmâo tơlơi dưi lĕ. Tơlơi dưi ƀing chính phủ Thái anai mơ̆n anŭn. Tơdah ƀing chính phủ Thái anŭn ñu phỏng vấn gih anŭn, ñu ƀu hmâo phara ôh, tơlơi ƀing kơnuk kơna Campuchia hlâo dih. Ñu phỏng vấn anŭn mă ta tơnap ta mơ̆n, mă ta ƀu tơnap ta mơ̆n, ñu laĭ ta ƀu tơnap ta đôč, anŭn ñu, ôi, ñu ba glaĭ anŭn ta tơnap kơ ta dơ̆ng mơ̆n, tơnap kơ gih anŭn. Anŭn, anai anŭn, tơlơi anŭn ƀing tơnap anŭn, ñu rai anŭn, tơdah anŭn, ƀing Cao ủy Liên Hợp Quốc ñu phỏng vấn anŭn huai. Huai kơ ƀu phỏng vấn ôh anŭn, ta jao kơ ƀing Thái anŭn, gleh đôč yơh anŭn, tơlơi anŭn, pap ñai kơ ƀing gih mơ̆n. Anai, brơi gih thâo. Gih anăm hmư̆ ôh arăng. Kâo hmư̆ mơ̆n ƀing gơ̆p ta laĭ anŭn, laĭ anŭn ƀing đaŏ tŏ, ƀing ƀu đaŏ tŏ, arăng ƀŏk pih anŭn yơh anŭn, gih anăm hmư̆ ôh ƀing anŭn. Ƀing ƀlŏr sơđĕč anŭn, ƀu djơ̆ laĭ hrup anŭn ôh. Đaŏ kah dưi nao. Ƀing ƀu đaŏ ôh, ƀu dưi nao ôh, hŏ, pap ñai hŏ, ƀing ayŏng adơi ta hŏ. Bơni kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta anŭn yơh, kâo.